Sápmelaččaid njuolggadusbáddi. Gánda ja trolla. Muhtin gánda vulggii meahccái ja son manai nu guhkás muhtun vuovddi sisa ahte viimmat de čádjá dalai. De boahtá muhtin trolla ja áigu váldit gándda ja borrat. Gánda dadjá: It don daga munnje maidege, dasgo mun lean hui geavra ja oalle vihssis. Trolla lohká: It din maid galge gávnnadet dán báikkis. Ja mun áiggun jearrat dus čieža nuppelahkái gažaldaga. Ja jus don it daid sáhte vástidet, de don borahtaddat. Lehkos dat nu, logai gánda. Na, nuppe beaivve de deaivvadeigga. Nu mo leigga lihtodan. Ja trolla lea ođas vuordimin. Na de jearrá trolla: Maid don dáhtut? Gánda lohká: Atte munnje rohkkin. Lohká: Na maid dainna rohkkiniin? Lohká: Mun áiggun menddiira vuollat. Na, maid dainna menddiiriin? Na vai beasan gárranasa báhčit. Gos dat gárranas? Na dat lea Háikageažis. Gos dat Háika? Na, ákšu dan čuolai. Gos dat ákšu? Na geađggái nuoraid. Gos dat geađgi? Čearrit njielai dan. Gos dat čearrit? Dat bivdá guliid. Gos dat guolit? Jávrrebotnis. Gos dat jávri? Vuoksá jugai dan. Gos dat vuoksá? Lávdjiban buvttii dan. Gos dat lávdji? Čeavris gaskkašii dan. Gos dat čeavris? Dat čaŋai roavgui. Gos dat roavku? Beaivváš suddadii dan. Gos dat beaivváš? Jávkihii váreduohkái. Gos dat várri? Dat fierai áhpái. Gos dat áhpi? Birra buot oba máilmmi. Trolla ii šat diehtán maid son galgá jearrat. Dan dihte fertii son vuolgit nuvttá eret ja guođđit gándda ráfis.